Fanu tho cang tuah, ram khi cuan tuah, ram a ro i an car i thlai an thi e. Cucaah mangṭam a tlung, mi kip an ṭap, ram a tlung saram hna zong nih ei awk tirawl an hmu lo. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sang. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tuukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram damnak cu na si. Nu le pa zong kan ṭap i mitthli a luang. Fanu le fapa kong ah thinlung a kuai. Chim zongah san a tlai lo, lunglawng a fak. Chungkhar ah he ram nun kan phan, lei a pit van zo a sa. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sang. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tuukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram damnak cu na si. Zion fanu tho cang tuah, van sui hrai ah, na mitthli cu khong cang tuah, caan ro hlan ah. Bawipa nih a toih ṭhan lai, kan ram te ah. Zion tlang i dap ṭha bang in kan ram a hninghno cang lai. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sang. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tuukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram damnak cu na si. Jacob le innchungkhar zong ramdang an pe. Naomi le a chungkhar zong Moab ram an pe. Kaltak le pemtak mi khua ṭih a nung e. Biatak lawng hi Pathian fa hna a kan cawmtu rawl a si. Lo ngeitu zong an ṭap i an van a sang. Lo rian a ṭuantu hna zong mitthli a luang. Tuukhaltu hna zong an ṭap, an tuu a bang. Maw Thlarau Thianghlim nang lawng hi kan ram dam. ziam zau lai i Pathian dawtnak cu zungzal a hmun. Bawipa ka thinlung ka nunnak vialte atu na sin ah ka rak in cem ṭhan. Ka sining vialte nangmah ca lawngah zungzal zungzal tiang ka hman cang lai. Ka ruat tawn vawlei lawmhnak le chawva nih na dawtnak ah thleng kho hnga maw? Minung dawtnak le Pathian dawtnak cu miho nih dah an tahchunh khawh hnga? Bawipa ka thin Sile a phami cu van pha cuahmah ko hna seh law Pathian thangṭhatnak kan van neih hlan ah thawngthanhnak in caan kan van lan ta lai le zaangfahnak tein thawngthanh ding PowerPoint kan tuahmi te kha va kan on piak ta u law. Sorry mo. Okay, let's go. Okay, a hmasa bik ah hi bantukin a caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Tuni kan Khrihfabu ah state dang in siseh, Khrihfabu dang in siseh kan sinah a rak kan pumhpimi nan um ahcun nan ṭhutnak hmun cio in na kan dirpiaknak lai Bawi Khrih min in kan van in sawm hna. Khrihfabu dang in state dang in ram dang in a kan pumpi min um ahcun zaangfahnak te nan ṭhutnak hmun cio te na kan dirpiak lai Bawi Khrih min kan van in sawm hna. An um maw? Ka van hmu ti hna lo. Sorry se. A kan pupi min an um sual si sia khan cun hi ka hin CBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in don hna timi kha hmasa bik ah van chim ta kan duh. Tuni kan hmuhmi hika i pangpar dawdawh hna hi tu tuzarh hi chungkhar pathum nih an fale chuacham tuak lunglawmhnak ah kan hlutmi si i Pu Bawi Cung Nung le Pi Ṭhatin Iang i an fapa Benjamin Cung Lian Thawng Cung Lian Thang kum kua tlinnak lunglawmhnak siseh Pu Tluang Lian Thang le Pi Ngun Za Cin i an fanu Niang Ṭha Chin chuacham tuak lunglawmhnak ah siseh Zan khi ka i khi pi kan timi khi sorry si pi si loin mai si i mai Par Chin Sung nih i hringtu a nu pi Sai Iang kum sawm le kum lunglawmhnak caah hika hmun ah hi pangpar a kan hlut mi si i pangpar a kan hlutu pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh timi kha kan van chim kan duh. Lunglawmnak tampi lakah kan Khrihfabu tuzarh chung zongah ngaihchiatnak kan tong. Pu Biak Nawl i a far Pi Mang Hlei kum 82 Hakha um nih Rengkun sizung ah mual a kan liam tak. Cucun Pu Biak Nawl ṭhiamṭhiam a hringtu a nu Pi Sang Hnem kum 85 nih Vomkua ah mual a kan liam tak. Thawng i a hringtu a pa Pu Isaac kum Isaac kum 83 nih Hakha ah mual a kan liam tak. Cun Pu Lalpan Lian i a hringtu a pa Pu Thang Vel Pumpak pakhat cio Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna. Pathian nih tuar khawhnak thazaang in pe hna seh law Pathian nih in hnem ko hna seh timi kha hika hmun ah nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna timi kha van chim ta kan duh. Cun Bawipa nih a rem ti ahcun hmaizarh hi hika hmun ah kan Khrihfabu member a simi Ṭhe nan van theih lo sual ahcun AA nu an timi a fanu an hniang deuh si. Hmaizarh hi dam tin cun hika hmun ah ṭhitumnak tuah ding an si i Khrihfabu dihlak a kan sawm. Pumpak pakhat cio nih an lunglawmhnak hrawmpi hna usih timi ka hika hmun ah van in sawm hna kan duh i annih hi voidang tawn si loin suimilam pakhat ah an thawk lai caah khan a caan kan i palh sual nakhnga lo suimilam pakhat ah an thawk lai caah khan Voidang ah tuan ah khan cun pahnih lengmang khan thawk seh i tutan hi cu pakhat an thawk lai caah lunglawmhnak hrawmpi a duhmi nih a caan kan i palh sual nakhnga lo pakhat an thawk lai caah khan a ra dingmi zapi in sawm kan si caah rat khawh cio van i zuam te hna usih. Cun state dang in siseh, Malaysia lei in siseh, maw hmun dang ka dang in kan Khrihfabu ah member a lutmi hna kan um si kan um si si ah khan cun April ni 13 khi zinglei pahra in zanlei chun pahnih tiang 12 tiang membership class a um lai. Le membership thar a lami kan um si si ah khan cun khi caan te khi kai khawh van i zuam cio hna usih law khi i kan kai khawh lo si si ah khan cun thla hnih maw thla thum maw hngah ṭhan a hau lai caah khan hmaizarh ah hin member thar a lami kan um si si ah khan cun pel lo tein kai khawh van i zuam hna usih. Cun April ni 14 ah khin nau thar thlacam piaknak a um lai caah nau thar thlacam piak a duhmi kan um si si ahcun tu zarh chungah hin kan OS sinah paper te um lai caah khan mah paper te kha van la hna usih law mah kha khan fill up van tuah i amah sinah khan up a si te lai. Cun April ni 14 pumh dih ah OFCM hruaitu le mission dihlak training um lai caah khan pumh dih in OFCM leader le mission vialte kha ahohmanh lawi loin hika hmun ah cawnnak kan nei lai caah khan OFCM hruaitu le mission vialte pum dih in pum dih in tang ding in kan in sawm hna. Cun kan theih bantukin atu hi membership form kha a thar in update kan van tuah caah khan a phi cangmi zong tampi kan um le a phi cangmi pumpak pakhat cio nih cungah kan i lawm. A phi rih lomi kan um sual si si ah khan cun zaangfahnak tein hi membership form zong hi phit piak khawh rak kan zuam u timi kha hika hmun ah zaangfah kan in nawl hna. Cun thaizing hi kan theih bantukin nika dawpdolh timi ni khi a si caah khan mah caan lio te ah a zoh duhmi kan um sual si si ah khan cun anmah nih an tuahmi mitar benh te khan benh bu te khan zoh khawh i zuam hna usih law kha lo si ah khan cun kan mit zong kha effect a tuah khawh caah khan zoh duhmi kan um si si ah khan cun mitar ben zoh bu te khan zoh zoh te hna usih timi kha hika hmun ah ralring pek ta kan van duh. Cun tuni hi Pastor angka a chuak i a ṭialtu hi Reverend Thong Lian a si. Micheu cu lupa zong khan phawt nan si i lupa i a ting lomi kan um si sia khan cun chuahpa zong ah khan lak khawh i zuam hna usih law a lak lawng lak si loin innte zong ah khan zaangfahnak tein rel piak khawh rak kan zuam u timi kha hika hmun ah van in sawmnak kan duh. Cucun atu hi ka mino khi ka le khi van zoh hna u law khi ka le ṭhutdan khi a lawng dih lai. A ruang cu atu hi Indiana Senthang Baptist Church ah ka mino hna gospel an kal i Tucah cun tuni zong hi ka hmun ah kan telpi khawh lonak si pumpak thlacamnak cio in van bawm rih hna usih timi kha ka van chim kan duh. Cun April ni khat in damte kun cun April ni khat in tu kum December na 30 ni khat tiang CEBC biakinn thlacam caan timi kan van thok i zanlei suimilam panga in paruk kar si. Le hi thlacamnak ah hin nu le pa, u le nau dihlak ho paoh tel khawh si. Zarkhat ah ni sarih ning in kan i tel khawh lo hmanh ah zarkhat ah voikhat voi hnih ti tal cu rat khawh le tel khawh van i zuam hram u timi kha hika hmun ah van in sawm hna kan in duh i tutan ah cun nikhat ni in ruk ni tiang thlacam khomi hi minung pahra in hleinga kar lengmang kan si. Tuzan lei zong tamte kan um ahcun panga in paruk kar thlacamnak kan nei rih lai i Hi zong ah hin nulepa tal khawh van i zuam u timi kha hika hmun ah van in sawm hna kan duh le kan thawngthanhnak cu kha vial kha siseh law. Okay, cuti si ahcun kan caan pakhat te a van rak lomi um le khatu kha cu a si kho a van si kho ti lo le cathiang ka van rel lai. Cathiang ka van rel dih in pumh upnak kan van kan van dei hna lai. Tuni Bible rel dingin ka van i thimmi cu Psalm number 107 a hme pakhatnak in pahnihnak tiang ka van rel lai. Bawipa cu lawm tuah u, zeicahtiah amah cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Bawipa nih a khamhmi vialte hna, amah cu thangṭhat u sih. Nan ral kut chungin an chuah hna i ramdang in an tlunpi hna, nichuak, nitlak, chaklei, thlanglei in an tlunpi hna. Cathiang thluachuah petu Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Le atu cu kan zapi tein kan dir hna lai i a ah pumh upnak kan nei hna lai. Kan zapi tein dir hna usih law Pathian sinah pumh upnak thlacamnak kan nei hna lai. Kan zapi thlacam hna sih. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak khatmi ka Pa, a hmasa bik na cungah lawmhnak bia kan chim. Sunpar le ngennak vialte a zungzal in a zungzal tiang ka Pa nangmah ta si peng ko seh. Ka Pa nang cu dawtu Pathian na si. Van le vawlei zeizong vialte thil a ser i sermi cungah nawl neitu khuaruahhar Pathian ai thleng bal lomi Pathian na si. Tuzing Fapa Jesuh Khrih a thaw ṭhan i ni cio ni sunglawi zong nangmah nih dam le sunglawi tein na kan phakter lawng man si loin hika hmun ah hin ka Pa hmun khat tiah nangmah thangṭhat ṭhi kho dingin nangmah bia kho ding ka Pa nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan ca zongah lawmhnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Tuni ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak zong ah hin ka Pa pum lawng in si loin na bia cungah kan hmuhmi cu a ka bia tu hna nih cun thlarau le biatak in an ka biak awk si tiah ka Pa na bia chungah kan hmuh bantukin tu chun caan ah ka Pa he ka man a rami pumpak pakhat cio ngakchia bik in upa bik tiang ka Pa nangmah kan in biak tikah hin thlarau le biatak in ka Pa kan in biak khawh nakhnga maw thiang thlarau nangmah nih kan umpi nangmah nih kan talpi ṭhan law cuticun ka Pa na bia in siseh hla thiang in siseh thawhlawm in siseh ka Pa raithawinak kan tuahmi vialte hi ka Pa cohlan awk a tlakmi raithawinak ka Pa a si khawh nakhnga nangmah nih ka Pa na thiang thlarau ka Pa kan talpi ṭhan law cuticun ka Pa hi ka mun ah kan rat tik zong ah hin ka Pa rethei ngai in ka Pa a rami zong kan um kho men ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak hmangin ka Pa kan retheihnak ka Pa kan lungretheihnak vialte ka Pa nangmah nih kan lakpiak ṭhan dih law ka Pa hika biakinn in ka Pa kan chuah tikah cun lunglawmh hnangamnak in ka Pa a lawi kho ciomi thazaang ṭhawngpi ka Pa a lawi khomi kan si khawh nakhnga hi kan thangṭhatnak nangmah nih ka Pa kan hram thawk in kan lai kan dongh tiang nangmah nih na thiang thlarau kan umpi ko ti na sinah thla kan cam tuchun ka Pa kan i thangṭhatnak vialte nangmah nih na thiang thlarau hrimhrim in na kan umpi lai caah lawmhnak chin buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kan dihlak in kut a beng kho bantuk kan pek lai Bawipa kan thangṭhat hna lai. Jesuh keimah ka dawt caah kan Jesuh keimah a ka dawt caah vailam tawhnak kha a huah caah keimah tlanhnak a dawtnak kha a hawl in ka chim kho lo. Bawi Jesuh. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kutthlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat ko lai. Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kutthlir buin kan thangṭhat lai. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Ka nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiangmi A Pathian, ka ningsanak ralchiatnak kalnak nih Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiangmi A Pathian. Luatnak kan hmu lai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ṭingṭang le hla dawh in kan thangṭhat lai. Zungzal in Bawipa kan thangṭhat. Harnak le ngaihchiatnak Harnak le ngaihchiatnak ton caan zongah kutthlir buin kan thangṭhat. Lunglawm tein kan thangṭhat lai. Zungzal in kan thangṭhat. Kan nunnak ka thlarau ka zeizong tein Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiangmi Pa Pathian, kan ningzahnak ralchiatnak Kan ningzahnak ralchiatnak kaltak in Bawipa nang cu zungzal kan thangṭhat lai. A thiangmi Pa Pathian, Hallelujah. Domino na van lei ah kut a thlir khomi paoh kan kut kan thlir tuah lai i Bawipa sunparnak kan pek tuah lai. Oh, lianngannak in a khatmi kan Pathian, sunparnak in a khatmi kan Pathian, biak awk a tlakmi kan Pathian a si. Hallelujah. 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 Kan Amen. Nan dila Bawipa nih sual lang an pe hna seh, kan dila kan ṭhu hna lai. A hmasa in kan caan kha kan van thlen deuh i nan kan ruang cu hika Khrihfabu rat hlan ah bu dang ah an kal ta caah khan traffic lampi motor van kham deuh ruangah van minute pahnih khat te van tlai ruangah khan kan caan ah kan van dir kho lo i hmasa bik ah Khrihfabu nih nan van kan theihthiam nak ding kha ka van i nawl hmasa ta hna. Tuchun hi kan van a ṭha taktak. Mi tampi nih a thawngpang a min nan theih lai nain a mui hmu lo zong tampi nan um lai te ka ruah. I kan van a ṭha taktak tu zing ah hin miphun ah kan pa taktak dirhmun i a kan dirpiaktu kan pa Moses pa kan ti lai Bumhu Thawng Zalian timi kha hi kan Chinland Council tu a dir tharmi ah hin Defense Minister Wanci ralkap lei tuanvo ngeitu lubik a si. CNF zongah Defense le Secretary tuan liomi a si. Pathian nih hin miphun ca hman rak duh hna hin cun lam tam tuk in a kan khamnak a rak um mi tu zing zong nizan ah kan pa hika hin kan nu le kan tong hna i an kan chimmi chung ka lungchuak mi cu Pathian nih kan miphun caah hin a rak khamh hrimhrim ko timi kha ka fiang. Lan cung ah ka lawm tuk ti kha van chim ta usalaw hika hin Moses nu zong ka nu Moses nu zong a rak pum kho hin van dir ta selaw kan dihlak te nan pan hi lunglawmnak ah kutbeng bu tein kan van dong ta hna lai. Moses nu le pa. Amah tu caan tam deuh ding si ti ka duh i a kong hi tam ngai chim ka duh nain ka chim lai lo. Kan miphun ca Pathian nih a khamnak cu kum 20 le kum thum lio khan a rak kham cang. Ralkap nih ralkap rian a rak ṭuan lio ah meithal in a kuan an rak kai a hnar ah hin ka hin a rak tleng ti si. Nizan a chim lawng ka theih ve. Kuan nih hi ka ka i ka chuak lak i a thi lomi cu atu ka voi khat theinak si. Cu hnu lawng si lo a pa ngan ka ri i meithal kuan kha hika hrawng a pawpi chungah tang nain cu zong cu thi rih lo. Naite ah Tonzang lei ralkahnak a ṭang an kah rih hoi i cu a ṭang cu Pathian a khampiak hoi i tlawmpal lawng a pil i Pathian a kham rih hoi. Voi thum a khamh. Kan miphun ca si ti ko ti hi cu a fiang ko rua ti ka ruah. An chung ti khar in kan miphun caah hika hin US ram ah nuam tuk in um khomi peng sin ei cang. A fale hi rian ṭha ṭha lakha sang ei min si. Nuam tein hika hmun a ṭhu dir kho si ko nain kan ram ah kal kan sining a zoh tikah ṭuan lo awk a ṭha lo tiah nunnak pek in chungkhar tu le fa vialte kaltak in ramtang ah caan a hmang. A video zong a hmu mi nan cang lai i kan pa hi upat lo awk ṭha lo. Tuzing kan Khrihfabu zong biachimnak phun hi hi bantuk hi kan pe tuk ti hna lo nain ani cu special in kan pa te pastor te nih kan senior zong nih caan pe ko si ti kan pastor te cung zong ka lawm ngai. Hi bantuk kan miphun kong atu lio cu kan miphun kong hi a biapi tuk mi si caah hi bantuk kan pa le pi mi hi cu biachimnak kan pek tawn ko hna lai caah rak kan theithiam u. Khrihfabu zong ti kha van chim ka duh. Siacun kan pa nih amah nih hika lunglawmhnak maw siaherhmi minute 5 chung caan saupi pek kan duh ko nain Bawipa zan rian kan hman caah hin minute 5 te kan van ti ko kan theithiam selaw amah nih siaherhmi poh van kan chim selaw ti te kha upatnak he ka van sawm kut beng hau su lo. Pathian a lianngannak le a sunparnak le a thluachuahnak thawngin atu bantukin hika a thiangmi biakinn pulpit cungin biachim khawhnak caanṭha Pathian sinin ka hmuh caah kaa lawm tuk timi kha hmasa bik ah vun chim ka vun duh. Caan a ka petu pastor in siseh, Khrihfa upa zong siseh, member vialte cung zongah ka lung aa lawm tuk timi kha vun chim ka vun duh. I minute 5 cu chim khawh vun i zuam lai i hmasa bik ah atu bantukin Khrihfabu member vialte nih CNF, CNA caah hnulei in nan kan dirkanh, nan kan bawmh. Thlacamnak in siseh, atu bantukin thazaang in siseh, nan neihchiah in siseh, nan kan pekmi cungah nihin ni kan rian ṭuan khawhnak le teinak kan hmuhmi si timi zong kha vun chim ka vun duh. Ka pu hi Chandui a si. Chandui hi a hmasa bik i zumtu a si hmasa mi ah aa telmi si. Ca zong a cawng hmasami si i cawngsia zong a ṭuan hmasami si. Cu lawng si loin Dr. East a phak ah hin sii lei he pehtlai zong a rak cawnpiaktu a si i compounder timi hi a rak ṭuanmi si. Cun ka pa hi unau vialte lakah a hniang bik changtu si i ka pa u ahcun atu Sailo pu hi a si ve. I ka pa hi ka hmet lio ah a ka timi cu pastor na ṭuan lai ti kha a ka timi si. Sinain ka pa cu ralkap ah captain a si ah raltuknak ah a ṭang ah an rak khen i kum 12 ka si ah a kan thi ta. Cu hnu in ka nu nih nuhmei nuhmei bawa an kan ti lai cu a kan cawm i cuticun a ṭhangmi kan si. I upa bik ah hin nu ṭial siama hlei ṭial si i kei a changtu ka si. I a tawinak bik vun chim si ahcun sianginn hi peh tein kai ka duh ko nain ka nau le zawn ruah hau ve tikah ralkap chungah ka lut i ralbawi training ka rak kai i ralbawi ah kum 23 ka ṭuan. Hi kum 23 chungah atu bantukin Pathian huhphenhnak le Pathian dawtnak thawngin ralkut in voi hnih ka kehlei hnar in a lut i ka hngawng in ka orhlei hngawng in a chuak. A thi lai ti an ka ti ko nain Pathian nih nunnak a ka pek i cun ka mui zong aa thleng dih lai ti an ti ko nain ka ha a hram lawng kha an kiak dih i ka ha hi a thar in bunh tikah ka mui zong zeihmanh aa thleng lo. Cucu Pathian nih a lianngan a sunparnak le a dawtnak a ka langhnak si. Cu nai chim bantukin ka pang zongah a voi hnihnak an ka khen, a thi ding an ka ti ko nain cuticun kuan an ka chuah i ka dam ṭhan. Cun atu ka orhlei ṭang ah hin atu dothlennak kan tuahnak ah an ka kah i cu zong cu Pathian nih kuan kha tlamtling te an ka chuahpiak i damnak ka hmuh. Nihin ni ah chim ka duhmi cu Pathian a lianngannak le a sunparnak le a thluachuah hi ahopaoh cungah a um ko timi zong hi chim ka vun duh. Nihin ni ah hika hin a ṭhumi vialte keimah tel in America bantuk i a phan kho lai timi hi kan mang hmanh in kan rak ruatmi si lo. Kanmah ti khawhnak le kanmah fimthiamnak in America phan kho dingmi pakhat taktak ma kan um lo. Cucucu ah keimah thawngin ka phanmi si timi kutthlir in a dir ngami pakhat kan si lo. Pakhat hmanh kan um lo. Thongkhat zakua sawmkua le kumkua kum Indianapolis hi Moses nu he kan rat ah hin Khrihfabu timi hi pahlei thum lawng an rak um. Hmanthlak zong ka nei. Mah hin Sailo pa zong aa tel ve kan rak tlawn lio ah. Pahlei thum te lawng si. Kha lio i kha Khrihfabu kan rak i pumhnak cu Delhi in ralzam ane a rak phanmi chungkhar atu an um ti maw um ti lo dik. Kha hna chungkhar inn te ah kan rak i pum. Chim duhmi cu Pathian a sunparnak le a thluachuahnak hi hi tluk in a nganmi, hi tluk in aa dawmi biakinn hna, hi tluk in minung vialte kan phan. Kan fale hna fimthiamnak cawng kho ding in Pathian nih thluachuah a kan pek. Cucucu kanmah ca lawng a si hrimhrim lo timi hi kan hngalh awk a si. Cucaah cun nihin ni ah chim ka duhmi cu siangbawi te nih Lairam ah an ra i harsatnak a phunphun an tong ko na hmanh in nunnak pek in a nungmi Pathian thei ding le zum ding in a kan tuah i nihin ni kan dirhmun ah kum zakhat a tlin ni thok in vawlei pumpuluk ram ṭhaṭha ah a kan phakter i nihin ni kan sining hi hlan lio kan khua kan ram kan sining he cun van le vawlei aa thleng cang. Kha thluachuah kha nangmah le keimah ca lawng maw kan hman lai? Midang ca hman dingah Pathian nih a kan fial ve timi hi philh hlah usih tiah chim ka duh. Thluachuah timi cu a dong kho timi zong hi thei hna usih. Vawlei cungah tangka zeizat hmanh nei ko law na neimi tangka hi na thih ni ah piak khat hmanh naa kalpi kho lo timi zong hi hngal hna usih. Chawva cu Pathian nih vancung ah nan chawva khong u a kan ti. A ti duhnak a sullam cu midang caah nan nun kha hrawm hna u ti si. I cucaah cun nihin ni i a tawi khawh chung i chim ka duhmi cu nihin ni ah Pathian nih ram a kan pek, miphun a kan pek. Cu lawng si loin biaknak a kan pek, ca a kan pek, holh a kan pek. Khakha tlau lo dingah Pathian nih rian a kan pekmi a si. Nihin ni dothlennak ah kan tei lo le atu bantukin ah kanmah he zeihmanh aa sai lo ti um tuah u sih law kan ram hi May Aung Hlaing le AA nih an i ṭhen lai. Miphun timi hi a tlau lai. Chin National Day kan tuah tawnmi Lai puan kan i hruk i Lai hla kan sa i cuticun Chin National Day kan tuahmi zong a tlau dih lai. Vawlei cungah ram a tlaumi ram tampi um cang. Cucucu nihin ni zumtu hna nih khakha kan philh lo awk ding si tiah nihin ni ah dawtu nan sinah vun chim ka vun duh. Cucaah cun ka caan zong a za cang ṭheo lai tiah ka ruat. Ka mit hi operation ka tuahnak hi zarh thum si i ka mit mi hnih tiang vei tikah khin a nazi ka hmu lo i a luan cang rua ti ka ruat. Oh, i cucaah cun Indianapolis Khrihfabu thongkhat zakua kum sawmkua le kum kua khum kan rak phanh lio ah pahlei thum lawng a simi cu nihin ni ah hi vialte nihin ni ah biakinn pazeizat a um cang. Kha Laimi vialte cu Pathian nih thluachuah a kan pekmi si. Kha thluachuah kha kanmah ca lawng in zatter hlah usih. Midang caah i pe ve usih. Midang caah hmang ve usih. Cucucu Pathian nih a kan fialmi si. Cucucu nihin ah ca kan duhmi hna cu si. Nan kan bawmhnak kan i lawm tuk. Motorka zong nan kan cawk piak. Atu bantukin Khrihfabu zong in siseh, kum fatin te nan kan bawmhchanh, nan kan dirkhamh. Cucu nih cun nihin ni kan dirhmun kha kan karhlan khawhmi si timi kha keimah pumpak lawng si loin CNF ani zong in kan lung aa lawm tuk timi kha chim ka vun duh. I a donghnak chim ka duhmi cu kan sining hi philh hlah usih. Zumtu si hlah usih law nihin ni ah angki hna kan i hruk khomi dirhmun kan si hnga maw? Nihin ni ah rawl thawthaw ei khomi kan si hnga maw? Missionary nih kan sinah an ra i a nungmi Pathian a kan theihter i a kan hruainak thawngin nihin ni hi dirhmun kan phanmi hi philh hrimhrim hlah usih ti hi ca kan duhmi hna a si. Cucaah cun Zumtu kan sinak kan nunnak ah kanmah ca lawng nun hi Pathian nih a kan duhmi si lo i midang ca nun timi zong hi a kan fialmi si caah midang ca zong nun dingin i tim cio usih kan ṭuanmi zong hi pehzul cio ko usih tiah chim buin ka bia ka donghter ka lawm tuk. Sia cun kan i lawm tuk hi ka kan pa hi ka hin Khrihfabu min tein upat peknak laksawng min tein kan tuah piak i cute cu vai kan cohlan piak selaw ti kha. Ka lawm tuk, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Cun mah hi puan te hi keimah pumpak zong nih upat peknak ah ralram na kan tik zong hi ken khawh sala i kan miphun kan Khrihfabu na kan phil lonak ding hi te zong upat peknak in kan dingah kan pek. I kan pa nih kan hmuhsakmi cu zumtu ṭha Major rak ṭuan lio ralkap nih i thleng law colonel kan i pek lai an ti nain reng ruangah ka zumhnak ka kaltak kho lo tiah dirhmun fek te dir i kan miphun ca dirmi kan pa si kan lawm tuk. Pathian nih lamhruai ko seh. Amen. Hei, kan i lawm tuk. Bawipa in chiah pe seh. Thank you. Pathian sinah Bawipa zanriah hmannak kan nei lai i cu hlan deuh te ah ka hin caan ṭha kan petu kan pu Buhmu Thawng Za Lian le chungkhar cungah kan i lawm. Ram le miphun caah sacrifice an tuahmi upatnak kan pek hna. Nihin zongah dongcat loin cawlcangh pi ko hna usih ti zong kha van in sawm hna ka duh. Pahnihnak ah tuzing i praise team a kan hruaitu kha mi thar ah nan ruah men hna lai. Nih kha group 2 an si. Pathian nih a kan dawt i group 1 le group 2 team praise team kan nei hna i group 1 hi nihin hi Indiana Senthang Baptist Church ah hawikomhnak gospel thawngṭha an i hrawm lio a si. Tu group 2 nih tui taktak in an kan hruaimi cungah kan i lawm. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh ti kha lawmhnak kan van chim duhmi a si. Bawipa zanriah kan hmang colh lai i ka a ka bawmtu Reverend John Za Thleng le Reverend Thawng Lian cun hnulei ah khin kan nei i hnulei a kan bawmtu hi Reverend Dr. Van Bawi Kam a si timi te zong kha van chim ta ka duh. Bible ca ka rel lai. Korin kuat khat a ngan 11 a hme 23 in 26 tiang. Zeicahtiah kan pek chinmi hna cawnpiaknak hi Bawipa sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh cu an rawi zan ah khan chang kha ai lak i Pathian sinah thla a cam hnuah a cheu i, Hihi ka pum a si, nanmah caah a si. Keimah philh lonak ah tuah u, a ti. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah ei dih in hrai kha ai lak i, Hi hrai hi Pathian biakamnak thar, ka thisen in ka fehtermi a si. Hi hrai nan din fate keimah philh lonak caah ding u, a ti. Cucaah hi chang nan ei hi hrai nan din fate Bawipa a rat hlan tiang a thihnak kong kha nan chim a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan Bawipa Jesuh le a zultu hna zanriah an ei tikah Bawipa nih chang kha a cheu i hihi nan caah ka cheumi ka pum a si. Keimah philh lonak caah hmang u, a ti. Zanriah an ei dih tikah hrai kha a lak i hi hrai hi nan caah ka thletmi ka thisen in ka fehtermi biakamnak thar a phurtu a si. Keimah philh lonak caah hmang u, a ti. Misur hang le changreu caah Reverend John Zathleng nih thla kan campiak lai. Nunnak pek tiang na kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmaisabik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan biakmi kan Pathian fapa ngeihchun te na kan pek i Vawlei cungah Bawipa kan biakmi kan Pathian a fak bikmi thihnak, a niam bikmi cawrawinak kuang in rak ra in Kalvari vailam cungah kannih vialte Pathian fanu fapa kan si khawh nakhnga ding caah tiin a kan khamhtu khamhnak lam a kan serpiaktu Fapa Jesuh Khrih na cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Na biatak kan in theih khawh nakhnga ding caah kan nunnak a rian a ṭuan zungzal i nihin tiang zong rian a ṭuan zungzaltu Thiang Thlarau na min thangṭhat si ko seh. Kan biakmi kan Pathian na fale hna nih na kan dawtnak, na kan khamhnak, kan ca in nunnak, na peknak le na thihnak le na thawhṭhannak philhlonak ding caah tiah Bawipa nih ni caan ah hin Bawipa zanriah hman kan i tim ṭhan. Hi kan hman tikah tisa voidang kan tuah tawn bantukin hman si sawh men si loin zeitluk in dah na kan dawtnak a lianh ngan zia thuk chin le kau chin kan hngalhnak zong a cang sehla taksa thinlung thlarau in kan herh ning cio in na thluachuah kan donnak le na sunpar le ngannak kan hmuhnak ah cang ko seh. A hmangtu vialte kan nunnak siseh kan hman dingmi misurang le changreu na kut ah chan buin Jesuh min thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Ka sual thil Jesuh thi lawng in a thiang ko. Aw thletmi. Misurhang changreu a ting lomi kan um ahcun kan kut kan thlir lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah bantukin amah sinah lunglawmhnak le amah hngalh ṭhannak caah hmunkhat te ah hmang hna u sih. Hallelujah kan Pathian Fapa Jesuh Khrih na kan pek sawhsawh lawng si loin kan caah a sualmi hna zungzal hrum-ainak i a kal cuahmahmi hna caah nunnak a sinak hnga le khamhnak vancung ro sung kan co khawhnak hnga a fak bikmi thihnak kanmah nih kan rak tuar dingmi vailamtah thihnak cu Fapa Jesuh na tuarter i Maw kan Pathian a pum an khuai i a thisen a luang i cu vialte cu a fak bikmi dirhmun in a kan tuarpiak. Zeitluk in dah na kan dawt hi a sunglawi tuk i cu dawtnak zong cu nan philh sual lai ti na phan caah nihin tiang zongah kannih Khrihfabu hna na kan hmanternak a si na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah kan Pathian a hmangtu hna kan nunnak ah khuaruahhar thiang thlarau rianṭuannak van phuang ṭhan law taksa thinlung thlarau kan damnak ah cang seh law nangmah caah na rat ṭhan hlan tiang na thih i na thawh ṭhannak kong a nunpitu chimphuangtu na fale kan sinak ah thluachuahnak kan pekpiak ko. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan i lawm pastor hna le deacon hna mah le ṭuanvo lak cio ding kan sawm hna. Chawva Pathian sinah peknak kan peh lai i thlacamtu khai ka le rak chuah ding kan sawm. Thla a cam dih tikah solo satu kha cunglei ah rak kai ve dingin Bawipa min kan sawm hna. Hlasatu kha cungah rak kai chung ko law. Thlacam sih. Dawtnak an hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun ni caan ah na zaangfahnak ruangah hika hmun ah na hmai ah thangṭhat dingin kan rat tikah kan pum lawng si loin nangmah nih na kan pekmi thluachuahnak chungin cheuhra cheukhat siseh, lawmthawh in siseh, harsa ca in siseh, building saknak caah siseh, A dangdang ah Bawipa nundam man kan pekmi vialte hna hi Bawipa nangmah sinah kan pekmi si. Minung nih Bawipa kan tuah khawhmi um lo zia nangmah nih na hngalh. Damnak na kan pek ruangah kan ṭuan khawh i ṭhawnnak na kan pek ruangah kan ṭhawn kan pek khawhmi si. Cucaah cun Bawipa na kan zaangfahnak le na kan dawtnak hi kan philh lonak dingah nangmah nih kan pekmi hna zong hi sullam neihter law na bia kan hmuh bantukin pe hmasa u law pek nan si ve lai tiah na kan kamhmi hi vawlei ah nan chawkhong hlah vancung ah nan chawkhong u na kan ti bantukin na bia bantukin rak pu tu hna cungah thluachuahnak cu um zungzal caah hi mi nih kan pekmi vialte hna zong hi nangmah nih thluachuahnak kan pek lai ti kan zumh caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tu caan ah Bawipa na hmai kan rak put cang, kan cohlang hram ko ti chim buin khamhtu na Fapa Jesuh min lunglawm tein kan hal kan pekmi kan Pathian. Amen. ai hramnak lungre theih vansan nak phun kip le a caan caan ahcun tangpum dam lo nak in Satan nih a kan lem theu tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khangtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Taksa in nungmi kan si ca voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai sualnak thong ah kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le va takpum sanomnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih dawtnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh kan nih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le ti le cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih dawtnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. CE cawnpiaknak ah kan lut ṭhan hna la le tuzarh kan cawn dingmi cu zunthlum sala a min cu diabetes ti zong an ti khawh mah ti cun diabetes mellitus ti zong khi a min sau ding auh khawh nga. Tuni kan cawn dingmi cu zunthlum hi phun tampi a um natein phun li phun nga hrawng um natein phun a tam cemmi minung tampi nih an neih cemmi diabetic type 2 timi kong kha kan cawng lai i mah hlan ah kan luh deuh hlan ah khan kan pum ah zeitin thla a thlummi glucose te pawl he zei nih thla rian khi kan pum ah a cawlcangter ka ti la maw ai pehsanmi kong tlawmpal te kan van cawng pah ta la i so rawl kan ei le kan eimi kan paw ah van kal le mah ti khan kan paw nih khan a rial le glucose timi te hna mah cun fa protein te pawl kan pum kan thihri ah khan an kal hna le a thlummi glucose ai pehtlaimi cun thlum ai pehtlaimi a biapi ngaimi kan timi cu organ pakhat cu a pancreas timi te kha si. Maka zawn te khin a engmi te khin nan hmuh ko la lai holh in cun ka thei ve lo a hlan ah la ka ti natein ka pa nih la cu spleen sa ka ti le pancreas i lai holh kan nei rih lo holh hna a thiam deuh mi nih cun van invent u la lai holh tein pancreas te kha i lawm tuk ko hnga. Pancreas nih hi a chungah hin hormone pakhat um insulin timi sale insulin nih cun rawl kan eimi glucose kan thihri a kal ah khan thihri khan a chuah hna i a dang sal ah khan a luhter hna. So innka tawh bantuk khi si ka ti la cu glucose kha cell dang sinah khan kan ti cell ah siseh kan thau cell ah siseh mah kha a luhtertu innka a on piaktu kha insulin si le mah kha pancreas nih khan glucose a hmuh bak khan a chuah colh. So mah hi a rianṭuan dan si le a thlummi te khi na hmuh ko la glucose ai ti le kan thihri cu um bak ah khan pancreas nih khan insulin kha a van chuah colh ve le mah insulin nih khan thihri in hmun dang ah khan muscle seh, T cell siseh, thau cell siseh, mah ka vialte ah khan a thlummi kha a kalter dih. A ruang cu a thlummi khi kan thihri zong a sau tuk mah khin cun inflammation te pawl tampi a chuahter le mah kha ṭihnung ngaimi si. Le zunthlum a neimi nih cun mah insulin kha an neih lo a si lo si le mah innka a on tikah khan mah tisa siseh thau cell nih khan mah insulin kha an thei ti lo le mah ruang khan zunthlum a chuak a thlummi kha thihri ah sau saupi um ruang khan zunthlum a neimi ti kha kan timi hna si. Le thihri hi glucose timi a thlummi kan hei ti ko la le mah hi kan this red blood cell timi kan thisen chungah khan an i banh le kan thisen nih kum 120 chung khi a nung le mah ka zawn kha kan thihri kha an caw le minung pakhat na zunthlum a nei i a thihri ah khan a thlummi saupi um ah khan cun kan thi ah kan chekmi blood test timi A1C timi kan chek le a luan ciami thla thum ah hin zeitluk thla a thihri ah a thlummi a san a san lo timi kha kan chekmi um. Mah kha A1C sile mah cu zunthlum neimi nih an nei maw nei lo tiah kan chekmi number a si. Mah zong kha a chung kan va lut deuh te hna la le. So zeitin thla zunthlum hi thei a si zeitin thla kan test hna la ti le a phun phun thum hi test a um. A phun khatnak cu atu nai ka chimmi bantuk A1C a luan ciami thla thum ah minung pakhat a thihri chungah hin zeitluk in thla glucose timi a san a san lo ti kha a checkmi a si. Le kan van zoh ahcun normal hi cu 5.7 tang hi normal an si. Le pre-diabetic timi zunthlum cu a nei rih lo sinatein ai ralrin lo ahcun zunthlum tlawmpal ah a nei la timi hi cu 5.7 and 6.4 karlak hi si. Le mah A1C number 6.5 a cung paoh khi cu zunthlum a nei kan ti hna. Zunthlum hmun phundang pakhat kan test khawhnak cu fasting blood sugar kan ti le minung pakhat hi nazi pariat pakua hrawng in a ei lo rawl ul a um ta mah i mah hnu i a sugar kan van check i mah ka zong kha 99 tang sia khan cun a normal mah di cun 120 cung hna a si ah khan 126 cung a si ah khan zunthlum a nei kan ti hna. Mah ti cun glucose tolerant test an ti le minung pakhat khi rawl a ul mah ti cun a thlummi hang te khi kan dinter hna le nazi pahnih hnu kha an zun kan sorry an thi kha kan check hna le mah i an thi kha glucose timi kha 200 cung a si ah khan zunthlum a nei kan ti hna. Test pakhat a um ve mi cu atu na ṭhut lio rawl na ei dih ka siseh na ei dih ko la ko lo siseh zeiti na na ṭhut sawsawh lio zongah na thi kan check i 200 cung a luan paoh ah khan cun minung pakhat kha zunthlum a nei kan ti hna. Asilo si le mah 200 cung hna a san sual i ah khan cun thil pakhat mah bantuk pathum ah hin pakhat tal cu test ṭhan ding ah a hmaan hmaan tak lo timi kha test ṭhan a haumi si. Le USPSTF timi minung pakhat mah kum a tlin ahcun mah hi nan test la timi a kan chimtu nih cun minung kum 30 le kum nga in kum 70 karlak hi overweight BMI timi body mass index overweight a si lo si lo obesity a si ahcun zunthlum a nei maw nei lo ti nan test hna la a kan ti. Le BMI hi American ah hin kan kan hman pah le minung zeitluk thla a pawng hi amah a tung he pehtlai in a zual ma zual lo timi kha kan hmanmi si le BMI normal hi cu 18.5 to 24.9 tiang hin normal a si. Mah hi theih na duh ahcun Google ah khi va kal law BMI va ti law na pawng kha kilogram in na theh la mah ti cun na tung kha meter in khan pe zong a ngah ve ko na van theh la le BMI kha an van chimh la le BMI overweight a engmi le a sanmi hna na si khin cun zunthlum neih hna kha a ol deuh mah ruangah khan na nei maw nei lo ti zong kha kum kha va khat tel cu test peng a hau mi si. So kan patient nu sinah kan va zoh ṭhan hna si law history kan zoh ah khin woman health timi ah khin kan hmuhmi cu fa a rak pawi lio ah hin fa pawi lio i neih khawh tawnmi zunthlum gestational diabetes a rak nei bal. Mah di cun an rak kan tonnak khan a buaimi cu ka tha hna di pa tawn mah di atu le tu ka zun chuak ati ati atu le tu ka ti hal ti hna kha a rak chim pah le a BMI kan zoh khin 27.4 se le overweight section ah khan a ummi si. So test kan rak tuah ah khan a thisen tharang te hna kan rak check ma di cu atu A1C timi zong kha kan rak check le na kan van zoh ahcun A1C number ki 9.3 hei siseh a glucose timi a thlummi te khi kan zoh ah khin cun 203 sele zunthlum cu a nei timi kan chim bantuk khan mai rawl ul hnu a si ah khan zunthlum kha a nei hrimhrim cang le test ka duh ning ahcun phun hnih hrawng zunthlum a nei maw nei lo ti phun hnih tel nih cun test seh ti kan duh le baka cu phun hnih a nei cang ko cu mah di around cu glucose zong a sang mah di cun A1C zong kha a san ruang khan zunthlum a nei ti kan ti. So zunthlum type 2 diabetes hi zunthlum vialte lakah a tam cemmi si le zak zunthlum a neimi vialte khi minung pahra ah hin cu minung pakua nih cun type 2 hi an nei deuh. Mah ti cun zei ruang ah thla si ti ahcun insulin timi kha an pum nih cun a chuah ko na tein an ti siseh an tha pawl nih khan mah insulin an theih ko zongah khan a thlummi glucose kha maka chungah an lut duh ti lo. A ruang cu an pum nih khan resistant kan ti le a hlan tluk a ngandammi tluk khan insulin kha a lat ti lo, a rianṭuan dan kha a ṭhawng ti lo ka ti la ma. Le zunthlum neimi hi saupi kum saupi an neih hnu ah cu a chel caan ah an pancreas zong kha rianṭuan ti lo le insulin zong kha neih thai lo hna an um kho. Mah bantuk an si ah cun type 1 timi hna kha an lo deuh cang. Le zei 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 ruangah kha zunthlum a chuah ti ahcun a ruang khi cu kan thei tuk lo na tein tampi ai fonhtonmi si a cheu cu an thau deuh ruangah maw, mah ti cun family history, an genetic, an DNA ruangah maw si khawh fawi. A nu le pa hna nei ah khan anmah zong kha an nei kho deuh. Genetic ruang a si khawh fawi sinatein a nu le pa hna kha an rawl ei ding a chiat dan, an cemai hna a ṭhat lo ah khan cu an fale te zong kha an eimi kha ai lo pah ko le mah ruang hna zong a si khawh fawi. Mah ti cun miphun zong ai pehtlai deuh. Asian mi le Spanish mi pawl le minak pawl hna Mirang hna nakin zunthlum neih zong kha kan i ol deuh tawn. Kuak zukmi hei ti mah ti cun kan pum ah hin khoika zawn thla a cheu khi cu paw lei hna khin thau hna a khong deuh men um tawn, mah bantuk hna ruang hna kha a si khawh fawi. Mah ti cun ngakchia an chuahka te ah a der tuk mi hna si lo si ngakchia an chuahka te a thau tuk mi hna pawl hna khi zunthlum neih hna na fawi deuh tawn. Mah ti cu exercise seh, ka ei zohkhenh dan ka ti la mong ro ka ei mi te pawl zong nih kha a ṭhih khei ngai mi seh le phun tampi a ruang tampi a um. Le symptom ti hi zunthlum nei a neimi nih zunthlum ka nei ti an theih hlan ah zeitin thla a lang tawn ti ahcun tam deuh cu a lang tawn lo. A ruang cu kan pum hi a ṭhawng ngai le duhsah tein khin na glucose kha a san zongah khan na pum nih khan a chei khawh rih ka ti la maw. Le symptom te pawl cu a piah tuk rih lo sinatein na pum a sau hnu ahcun glucose nak a san tuk zahnih hna zathum hna a si pang ah khan cu a cheu cu an ti hna kha a hal pang, atu le tu kha an zun a hau. A ruang cu glucose nih khan na pum i ummi ti vialte kha a dawh le a dawp thluahmah le zun ah a ser dih. Mah ruang an zun kha a tam, an ti zong a hal. Mah ti an vun te hna kha a car deuh, an tha hna a di, lungmi hna kha an nei pah tawn, an mit hna kha a maw nawn a um. Sinatin tam deuh hi cu mah bantuk hi cu an thei tuk lem lo. A cheu cu an thei, a cheu cu an thei lo. Le a cheu pum ah hin a lang pah tawnmi cu ngakchia zong ka hmuh tawnmi cu an hngawng hnulei si lo si le an kio hnulei te pawl khi an nak, A ruang cu mah hi acanthosis nigricans kan ti le insulin an pum nih an pum ah sugar te pawl hna a san deuh i insulin rian a ṭuan dan rianṭuan dan kha a hmaan lo deuh tikah khan an pum i melanocyte an ti le kan vun color a petu pawl nih an ei deuh le liang te pawl hna kha an rak deuh. Mi pawl nih cun a hnawm an til ka thian le natein a thiang kho lo an ti le nu le pa pawl an fale te an an ratpi tawn hna seh khan ah khen le kan chimmi hna cu Jemai hrangah a ṭha deuhmi rawl hna va ei seh, exercise va tuah seh, pawng va zaw deuh seh, mah nih khan a bawmh deuh la ti kan ti tawnmi hna si. Le zunthlum neimi kum saupi a neimi ṭhaṭhi hna ai zohkhenh lomi cu an pum zeitin thla a ṭhihkhaih tawn hna ti ahcun cardiovascular disease timi hnalung yoga le heart attack ti pawl zong kha a santer deuh. Cholesterol ti pawl zong kha a cheu cu cholesterol a hman a ṭianṭuan dan kha a hman ti lo, inflammation kha tam deuh ruangah khan hnalung yoga stroke te pawl zong khan an a fawi deuh. Mah ti cun zunthlum nih a ṭhihkhaih ngaimi cu kal he a ṭhihkhaih. Kal he mah ruangah American ah kal a rawk cem tu cu zunthlum neimi hi an sit cem. Mah ruangah zunthlum a neimi an kal he atu le tu he kan a ṭhihkhaih maw ti zong hi an zun zong kan check tawn hna zunthlum neimi cu. Zunthlum nih hin mit zong hi a ṭhihkhaih i mit cawtter, mit a mawtter ti hna a hman tuah ruangah khin zunthlum neimi cu kum kha voi khat tal cu eye doctor sinah va kal law na mit kha vai check tawn ti kan chimh tawn hna. Sugar glucose a sang tuk a san tuk ah khan cun a caw pawl zong kha inflammation um ruangah khan an ke te hna khi a lin mi hna an um. Mah an kut hna khi a lin tawn. A cheu cu an ke te hna khi a fa an thei ti lo le hling te hna an chunh hna khi an thei hna lo le an ke hna a phing a phing a phing le a zawl infection a ngah le sepsis hna nga mi an um. A cheu cu an ke hna khi kan cik piak hau mi hna an um zunthlum nei mi nih cun. Mah ruangah a biapi tukmi cu zunthlum neimi cu nang ke innchung zong khan moza hruku phana hruku nang ke zong kha a chel caan ah zoh peng u a tang lei khi. Mah ti cun podiatry timi ke lei doctor sin zong khi vai check up tong nu kan ti hna. Mah ti cun kum chiar te kha an zun ah khan an kal kha rian ṭuan mu ṭuan lo ti kan check hna. Mah ti cun mit doctor sin kan hluai tawn hna. Le zeitin thla kan thlop la? A pakhatnak cu lifestyle management hi si ko. Kan ei ka i zau ka i zau ka ei kan i ralrin hau, exercise kan tuahmi zong kha tam deuh van tuah hau. Si zong khi a phun tampi um, a mu dinmi zong um, chunchutmi zong an um. Mah ti cun insulin timi insulin A1C number hna kha 11 hna 12 hna a si a san tuk ah khan cun mah bantuk si a mu sawsawh le si din chunh sawhmi nih khin cun a ngah ti lo le insulin hrimhrim in an herh. Mar insulin hna a cheu cu kan thokmi hna an um le Wegovy timi te pawl atu GLP-1 agonist ti hi a luan ciami kum 10 kum 15 hrawng ah a chuakmi si le a lar ngaimi si. A ruang cu insulin a rianṭuan dan kha a ṭhawnter ṭhan deuh. Mah ti cun paw rawl zong kha a ṭam tuk lo le mi hna tampi hna an pawng hna kha a zor le a ṭha ngaimi si. Atu hi a lar ngaimi si a si. Atu le tu khi insurance an cover tuk lo. Kan Mizo pawl an duh tuk na tein insurance a cover tuk lo. Diabetes a neimi hrang lawng bak khan an cover hna. A cheu cu der duh hna khin order duh order kan order piak ko tina kan halmi an um pah na tein insurance a cover tuk lomi a ṭha ngaimi atu le a chuakmi si seh. A chel caan ah khin cun cholesterol si zong kan thok kan dinter hna. A ruang cu zun stroke le heart attack hna kha khamh hna si tiah cholesterol si zong kha kan dinter hna. Atu le tu zong kha glucose nan sugar kha zeitluk thla san san lo ti a check zong kha a hau. Le mah hi glucose a kal dan a si le kan duh ning ah cun zunthlum neimi hrang ah cun rawl na ei hlan ah khin 80 in 130 tiang siseh kan ti le rawl nan ei i nazi pakhat pahnih hnu ah khin 180 tang siseh ti kan duh. Le mah hi te hi CGM an ti le mah te khin i banh le na na hra khin thlan khawh ngah mi se na phone khin na banh la le zeitik caan paoh khin na glucose tluk a san a san lo ti kha kan chim an chim khawh mi se. Mah hi cu insulin a hmangmi te kan hmanter deuh mi hna se. Mah hi cu ka lon ko la le insulin a hmangmi hrangah khin insulin side effects le le biapi cemmi cu rawl kan eimi ah hin glycemic index an ti le zei rawl nih thla vuk tiin kan thihri ah hin glucose timi kha a santer le santer lo timi a hmang kan hmanmi number a si. Glycemic index rawl kan ei i ma, ma rawl hi cu ma kan ei ahcun ma glucose a santer deuh timi number khi si le tam deuh chim ahcun a sang deuh ahcun rawl na, na ei ah khan na, na, na thi hri ah khan glucose a sang deuh la. So mah hi example pakhat an si le buhrang te hna hei ti ma ti cun pawnghmuk in ser deuh mi pawl hna chip hei ti te a thlummi te pawl hna eimi ah khan vuk ti khan kan thahri ah khan glucose kha a sang le mah kha kan pum nih khan a duh lo a ruang cu insulin zong kha tam tampi zong kha a chuah hau mah pin lo ah khan sau deuh zong kha nan, nan um, kan thahri ah khan glucose kha a san ruangah kha a calh lomi si low GI low glycemic index rawl pawl kha cu tampi mah deuh kha ei hrangah a ṭha deuh zunthlum neimi hrangah cun a ruang cu duhsa tein na thahri ah khan a thlum glucose kha a chuahmi si ruangah khan le rawl Laimi cu kan ei cemmi cu buh kha si ko le buh ah hin tam tuk kan ei tawn a ruang cu Oikhat ei ah hin one serving na ei la timi hi cu hrai cheu lawng khi si bu ah hin chumh hnu ah hin Laimi cu kan eimi cu oikhat ei ah hin oil oily four serving hrawng kan ei rua dah ka ti tam deuh cu mah ruangah khan ka i ralrin ding zong ralrin ralrin deuh ding zong kha a hau nu ah khin cu brown rice khi cu a ṭha deuh ruang cu glycemic index ah khan a niam deuh mi si ruangah khan glucose kha a santer dan kha a fum deuh Laimi tam deuh ka theihmi cu buh rang ah khin jasmine rice kha a ṭha a chia deuh an ti mah ti cun mah a thaw lo deuh mi a ṭha deuh an ti mah ka thei ve lo a ruang cu research an tuah bal lo le zei glucose zei rawl nih thla mah glucose a santer deuh la ti cu ka thei tuk lo mah ruangah khan a bianabia ah glucose check nak hna nan nei ah khan cun mah bu ka ei ahcun mah hi a sang ka glucose a sang deuh ti nan mah ti hna nan tuah ah khan cun zei thla ka hrial la le zei thla ka ei la ti zong kha nan theih khawh deuh la. Le mah hi American Academy of Diabetes nih an zeitin thla minung pakhat nih chiar te rawl a eimi ah a kheng ah lo seh ti a duhmi cu na kheng khi nan zoh la le a cheu khi cu non starch non starchy vegetable hin ti hin a hring deuhmi pawl kha siseh ti an duh. Mah ti cun cheu li ah cheukhat khi cu carb timi bu a si lo si le alu ma mah deuh kha si deuh seh an ti le cheu li ah cheukhat kha cu protein timi nga ma ma arsa maw ma kha siseh an ti le din ding kha cu ti le thlum lomi hang tu ka ding seh tiah kan duh piak. Ma kha siseh law hmaizarh tu ah kan heart attack le stroke kong kan chim te la tampi kai lawm. Cun kan zapi te dir hna usih. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahhar nak ngaingai a si ko. Van in lei ah a rung ṭum kha kannih kha a kan dawt caah si a si kannih kha a kan dawt caah si a si a si kan caah a si ko. Tuchun Baibal ca kan rel dingmi cu Lamkaltu dal 11 relnak 25 khan a donghnak 30 tiang kha si lai. Kan hmuh hna si ahcun 25 thawk khan rel hna u sih. Cun Barnabas cu Tarsus khua ah khan a va kal i Saul kha a va kawl. A hmuh tikah Antiok khua ah khan a ratpi i kum khat chung kha Khrihfabu chungmi hna he khan an i pum i mi tampi kha an cawnpiak hna. Antiok khua ah hin pei Jesuh zultu hna kha Khrihfa tiah an rak ti hmasa bik hna cu. Cu lio hrawngah cun Jerusalem in Antiok ah khan profet tlawmpal an va kal i an lak i pakhat a min Agabas an timi kha a dir i Vawleicung dihlak ah mangṭam a fak ngaimi a tlung lai tiah thlarau ṭhawnnak thawngin a rak chim chung. Cu mangṭam cu Claudius siangpahrang a si lioah khan a tlung. Zultu pawl nih khan anmah le an ti khawh tawk cio ah Judah ram i a ummi unau pawl bawmhnak pek awkah khan an i ceih. Cuticun an tuah i tangka cu Khrihfa upa hna sinah khan Barnabas le Saul kut in an kuat. Kan zate Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan ngaithiam kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Women Ministry Ministry nan cungah kan i lawm tuk. Cawn lo hmanh nan za tuk. Khuaruahhar bak nan si ko. Bawipa tu nih in hmang cuahmah ko hna seh ti kha lawmhnak bia nan cung te ah chim ta ka van duh ṭhan rih. Hleice deuh tein ka hin Reverend Nawl Ling penguk pu zong Indiana nan kan tlawn fate hrelh lo tein ka hmun le hma te ah Pathian nan kan thangṭhatpi mi ah na cungah kan lawm. Na Khrihfabu rian na ṭuannak ah Bawipa nih in hmang cuahmah ko seh ti kha lawmhnak bia stage chim ta kan van duh ṭhan mi cu si. Nihin hi April thla si. April thla si. Vawlei cungah hin ka dam ti hi nuam cemmi si lai. Tuchun caan ah chuah camtuak Bawipa nih an phaktermi hna le ṭhitum camtuak dam tein an Cu lawmh lawng si loin kanmah ve hrim zong nan cung kan lawmh caah khan lunglawmhnak langhternak ca ding ah pe bang buin kan lawmhpi hna lai caah pakhatnak bik ah April thla chung chuahcam tuak a phami zaangfahnak ten kan dirpiak ta u law lunglawmhnak kan van langhpiak ta hna lai. Eh, kha kan i lawm tuk. Bawipa nih kumvui atu tekte zong in phakter ṭhan ko hna seh. Ṭhitum camtuak simi hna zaangfahnak tein va kan dirpiak ṭhan ta u law. Si. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Kumvui tu tikte zong kha Bawipa nih nan nuva tein in phakter hram hna seh ti kha chim kan van duhmi cu a si. Tihin thla kan cam hna lai. Atu a dirmi pahnih ca khan thla kan campiak hna lai. Cun pangpar a kan hlutu ca khan thla kan campiak bak hna lai. Cun kan Khrihfabu dihlak kan zate nih 3460 nih hin khamhnak a comi kan zate kan si khawh nakhnga thla kan cam lai. Cun kan member state dang ah ummi atu tiang kan rel khawhmi ah hin dong 90 le dong ruk an um. Cucu an caah thla kan campiak bak hna lai. Cun chungtel dihlak ah a zaw fakmi nan hngalhmi kan hngalhmi tampi an um. Kha hna an caah khan thla kan cam hna la le a donghnak kem nih ka tuah te ko lai. Zaangfahnak te kan zate kan dir hna lai. Kan i thlacam hna, kan ngaihpiak Bawipa, nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Kan zate thlacam hna sih. Hallelujah, ka Pathian pakhat tak bik ah Bawipa na cungah kai lawm, na min thiang kan thangṭhat. Bawipa ka Pathian, tuchun caan a sunglawi tukmi caan a si. Bawipa caan ṭha na kan pek caah Bawipa kai lawm tuk hringhran. Na min thiang cu hlorh in um ko seh. Kan Pathian, hika ra mi vialte hna hi na kan dawt vel na kan ngeih caah a si. Kanmah phak a pha khomi kan um lo. Bawipa kan Pathian, kanmah si si khomi pakhat hmanh kan um lo. Nangmah na vel thawng in si, ka pa kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian, cu lawmhnak bia kan chim rualrual, atu April thla chungah chuahcam tuak a phami hna zong Jesuh na min in ka Pa thluachuahnak kan pek hna. Kan Pathian, nangmah nih Bawipa lamhruai kilveng hna law, kumvui tu ṭem te zong damnak lamnak tein phak khawh ṭhan tiang nangmah nih ka Pa zaangfah ko hna tiah thla kan cam. Ṭhitum camtuak a phami vialte hna an cung zongah kan i lawm. Bawipa kan Pathian, kumvui tu ṭem te zong nu le va tling tein a phan khomi dirhmun an si khawh nakhnga cio ah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa kan Pathian culawng si loin Pawcawm kawhawlnak ruangah state dang ah ummi vialte hna kan chungtel an zate an cah thla kan cam. An kawl hawlnak cio ah na siamtlinnak Bawipa hrawmh hna law kan Pathian cu na hrawmhmi hna nih in nangmah ram ca zongah peng ca zongah a ṭam halmi hna an ca zongah Bawipa a hmang khomi le aw kan Pathian hmanzia a thiammi dirhmun zong an si cio nak hnga ding caah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian thluachuah na pek tik hna ah cu thluachuah nih Bawipa nangmah phen loin petu ka pa nangmah hrimhrim hi Bawipa zeitik caan hmanh ah na philh lo i na hmaika Bawipa lawmhnak biachim thiam mi dirhmun ah sersiam zungzal ko hna tiah Bawipa an ca thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan member chungtel vialte chungah damlo zawfak minung tampi kan nei hna. Bawipa an damlonak an zawt an fahnak ai dang cio. Bawipa kan Pathian hi damlo zawtfahnak ah an thlap an bulnak ah silai einak ah thluachuah piak hna law an taksa hrimhrim ah damnak lawmhnak an hmuh cio nak hnga ding caah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian cu lawng silo an thlarau zong a dam chih i Bawipa kan Pathian taksa lawngah si loin thlarau zong a puitling dirhmun an si khawh nak hnga tiang ca zongah ka pa thla kan cam. Kan member 3400 reng lo hi Khrih dawtnak Bawipa a theimi kan si dih i Thiang Thlarau nangmah an co dihmi, nangmah an nei dihmi kan si hi Bawipa herh bik mi si ko. Mi pakhat nih vawlei pumpi co hmanh sehlaw a nunnak sung ṭung selaw miak maw, miak hlah na ti bantuk em. Hi American ram ah pha hmanh sih, kan Pathian taksa kan siamtling hmanh seh, Bawipa inn le lo kong ah kan siamtling hmanh seh law kan thlarau kan nunnak a sungh sual ahcun santlai lo a si, a miak lo na ti ko caah Bawipa kan Pathian pumpak CEBC chungkhar member kan zate hi nangmah nih mi hngalhmi kan si i nangmah ai lawmmi kan si dih nak hnga ca ding zongah Bawipa thla kan cam. Tu chun caan ah hika dir i lungtak thintak te na hmai ka thlacam mi vialte hna nih kan thlacammi kan aw nih kan theih lai i kan mai ai tlak bik in na chuahnak hi lam na kan hruai lai ti kan zumh caah khamtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian nung. Amen. Thu loin kan zapi te le saknak kan pe hna lai. Na sual thilri na luat cang lai maw? A thi cung ṭhawnnak ṭhawnnak a um. Sualnak chungah teinak na ngei lai maw? Ṭhawnnak a thi cu a um. Ṭhawnnak a um. Cuticun thawngṭha kan chimtu ding Reverend John Za Thleng caah thla ka van cam ta lai. Kan zapi thla cam hna sih. Hallelujah ka Pa, a hmasa bik na cungah lawmhnak bia kan chim in min kan in thangṭhat. Tu zing zong, tu chun zong ka Pa nangmah bia kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan ca zong ah lawmhnak bia kan chim i ka Pa na min kan in thangṭhat hi si. Hika hmun ah hin ka Pa thawngṭha kan chimtu ding Reverend John Za Thleng ca zong ah na sinah ka Pa thla kan cam i ai timtuahnak vialte ka Pa na bia a si na bia cu ka Pa a nungmi si a ṭhawngmi si kap nih har vainam nakin a har deuhmi si caah cu na bia cu a phuan tikah a ngaitu pumpak pakhat cio kan caah ka Pa thlarau thazaang sinak hnga nangmah nih ka Pa thawn na chuah cang ca zong ah lawmhnak bia kan chim a bia na a chimnak vialte ah ka Pa na thiang thlarau in na umpi lai ca zong ah lawmhnak chim buin Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah ruah ṭi hna si tiah ka duhmi cu Matthai ngan 28 caang khatnak in caang hra tiang si lai ka rel hmanh lai. Sabbath ni cu aa lim cang i zarhkhat chung ni hmasa bik ni khuadei ka te ah khin Mary Magdalene le a dang Mary kha thlan va zoh awkah cun an kal. Chikkhat te ah khin li aa hnin i Bawipa vancungmi pakhat vancung in a rung ṭum i thlan khar kha a thawn i a cungah cun a ṭhu. A mui cu mim thlau bantuk a si i a hnipuan cu horha bantukin a rang. Ralveng pawl cu an thin a phang tuk hringhran i a therh hna i mithi bantukin an um. Vancungmi nih khan nu cu a thawh hna i nan thin phang hrimhrim hlah u. Vailam tahnak thing cung khenh chihmi Jesuh nan kawl ti kha ka hngalh. Amah cu hika hin a um ti lo, a chim bantuk te khan a tho cang. Ra u law an chiahnak hmun hi rak zoh hmanh u. Cucaah khulrang in va kal u law a zultu hna kha thihnak thawhter a si cang i atu cu nan hmai Galilee ah a rak kal chung cang. Khika nan va hmuh lai tiah va chim hna u. Cun kan chimhmi hna hi philh hlah u tiah a ti hna. Cucaah i hnawhhnam ngai in thlan khan an kir, an thin a phang pah, an i lawm pah i a zultu hna va chim awkah khan an leh. Jesuh nih duak tiah a vun ton hna i nan sinah daihnak um ko seh tiah a ti hna. Amah cu an hun zuan hnawh i a ke an i tlaih i an biak. Jesuh nih cun nan thinphang hlah u. Ka unau pawl kha Galilee ah va kal u tiah va chim hna u. Khi ka ah an ka hmuh lai tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa in thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun ah hin i ruah hna si tiah ka duhmi cu Jesuh Khrih thawhṭhannak nih hin a kan cawnpiakmi nangmah le keimah nih hin i zumtu mi hna a kan cawnpiakmi Jesuh Khrih thawhṭhannak nih zeidah a kan cawnpiak timi he pehtlai in chim ka duh. Tutan ah hin thil pathum in hi chungah hin van char ka duhmi um. Cu hlan i kan lut hlan ah a tuanbia tlawmpal te van chim si le Bawi Jesuh Khrih vawlei cung i a tlonlen lio ah khuaruahhar thil tampi a tuah hna i cu khuaruahhar thil tampi a tuahmi hna lakah cun thihnak thawhṭhannak hi pathum a tuahmi Baibal nih a kan cawnpiakmi um. Luka ngan pasarih me hlei kan hlei sari ah Nain khua i nuhmeinu a fapa tlangval pa te a thih le cangka in leng i an chuahpimi kha a hmuh hna i cucu a thawhter dir ta u law a ti. A pahnihnak ah Luka ngan pariat 40 in 56 ah ralbawi Jairu a fanu kha a thi. A dam lo tuk a zual tuk cang ca rak ra an ti. Bawi Jesuh Khrist a va kal a kal hlan deuh bak ah lamkaltu an rak thlah hna i a thi cang ee tiah an ti. Bawi Jesuh Khrih va kal i a va thawhter. A pathumnak cu Johan a ngan hlei khat ah Bawi Jesuh Khrih nih Lazaru thihnak a thawhter. Lazaru thihnak in thihnak in thawhternak a tuahmi lakah Lazaru a thawhtermi tluk i khuaruahhar te ko si lo thil lian ngan um lo ti awk a si. Bawi Jesuh Khrih nih nunnak ni tlak cuahmah cang in ka thah lai ti ai theih tikah khan khuaruahhar thil lian ngan bik a tuahmi cu Lazaru a thawhtermi si. Kha hnuah khuaruahhar thil pakhat te a tuahmi cu ralbawipa hnakhaw Peter i a lekmi hnakhaw i a benhmi te dah ti lo cu a dang khuaruahhar thil a tuah ti lo ti kha kan hmuhmi si. Zei ruangah dah Bawi Jesuh Khrih nih hin a thih lai ah hin Lazaru hi atu bantukin ni thum hnu te hna a thawhtermi thihnak i thawhṭhannak kong a chim hnga ti hi ruah lo awk ṭhalomi si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a rianṭuan a hon langhter tikah Lazaru thihnak i a thawhternak le nitlak lai bantukin a life a nunnak a ministry conclusion kan ti lai maw biatlang a hon kawmnak ministry a van tlang a hon kawmnak hi Lazarus thih thawhṭhannak in a hon kan cawnpiakmi cu nan hmu maw? Lazarus hi ni thum hnu ah ka thawhter bantukin mi fapa keimah zong hi a rauh hlan ah hin an ka tlaih lai an ka thah lai i ni thum hnu ah ka tho the lai. Lazarus nan hmuh bantuk tein mi fapa zong nan ka hmuh ve lai ti hi Bawi Jesuh Khrih nih hmanthlak a kan cawnpiakmi a si ti hi langhter ta ka duh. Cucaah thawhṭhannak nih hin fiang tein tehte a kan piahmi a kan cawnpiakmi cu vawlei mi vialte hna nihin hi ka pummi vialte hna zong a kal ciami kan nu kan pa kan u kan nau vialte hna zong Lazarus thihnak i a thawh i an hmuh bantuk te hin an tong khawh bantuk hin mi fapa zong thihnak in a tho ṭhan lai ni thum hnu a tho ṭhan lai i sunparnak pum ah thlen a si lai i cu bantuk te cun nannih vialte zong hi cu bantuk pum ah cun Bawipa nih an thlen ve hna lai thihnak nan tho ṭhan ve te lai timi thawngṭha biatak hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih thihnak i a thawh ṭhan tikah hin dawh ruahchannak pi a kan pek cu hope timi ruahchannak pi a kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin i vawlei i a zawmi nganfah lengmang i a zawmi vialte zong hi hope kan nei ruahchannak kan nei. Vawlei i Satan rianṭuannak ah maw vanchiatnak phun zakip ruangah maw taksa in lungthin in thluak in hi vawlei cungah hawi a lo lo deuhmi a harsa deuhmi retheihnak a tuar deuhmi phun zakip a tuarmi zong vawlei a si caah kan um ko la. Sual nih a hon chuahpimi ruangah phun zakip in kan um ko la. Sihmanhsehlaw biatak cu hi hi si nan donghnak si lai lo ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Vawlei i fim a baumi vialte zong hruhnak in kan dong lai lo. Rehei a thei tukmi sifakmi zong sifahnak in kan nunnak a dong lai lo. Vawlei cung i her hrem a tuarmi thongtlami fahnak ingmi vialte zong hin kan nunnak a dong lai lo. Ruahchannak a kan pek. Roma ngan pariat le bang nih cun zahan zan zong ah mithihnak a chim cang. Roma ngan pariat le bang nih cun minung ca lawng an ruahchannak a pe lo. Zeiti? Sermi vialte nih hin Bawipa sunpar le ngannak cu ni cu an hngak ko ee. Ti. Pathian fale te cung i phuan a si te dingmi sunpar le ngannak hi dahawh sermi thil vialte zong hrawm an si te lai cu ti cu. Cucaah nau ngan fa an tu ahcun an hrum an ai ti. Sihmanhsehlaw ni ni khat khat cu sermi universal i ummi sermi vialte hrimhrim zong hi Pathian sunparnak an hrawm dih te lai ti. Cucu zei dah si? Thih thawhṭhannak nih dahawh cucu a chuahtermi a si cu ti hi langhter ta ka duh. Cucaah thawhṭhannak hi zumtu mi hna kan zumhnak a muru a si. Paul nih thawhṭhannak um hlah sehlaw cu zeiti nihin i kan zumhnak hi pakpalawng a si lai ee. Cutluk cun cucaah thawhṭhannak hi kan caah rak biapit tuknak a muru van langhter ta duak ka duh mi si. Thihnak in Jesuh Khrih a tho ṭhan lo timi hi minung tampi nih a chimmi pawl le zum lotu zong kan um ve. Skeptical pawl ti an kawh hna i cu hna pawl zong nih Bawi Jesuh Khrih tho ṭhan lo ti bantuk phun zakip phuan a um ve. Sihmanhsehlaw biatak cu Bawi Jesuh Khrih thihnak a thawh ṭhan tikah ni 40 um Korin kuat khat dal hei nga nak ah zeiti zultu hna sinah a lang a ti. Nu hna sin zongah a lang te, a bubu hna sin zongah a lang te, minung zanga sin zongah a lang te. Cucun minung tam tuk sinah Jerusalem khua vialte sinah Jesuh Khrih thawhṭhannak he mithmuh in a hmumi tampi an um. Culang silo kan Bible ca nih ṭha tein biakam hlun ah Jesuh Khrih thawhṭhannak kong vialte tampi profet hna hmang a chim cang. Jesuh Khrih amah hrimhrim nih ka thi lai ka tho ṭhan lai a ti i Pathian bia tlinnak a si i cun a ngaingai takte ti lo ahcun Bawi Jesuh Khrih hi thihnak in tho ṭhan hlah sehlaw a zultu pawl hna nih hin nun ngam in Jesuh Khrih thawngṭha an chim ngam hrim lai lo. Lih sisehlaw zultu 12 nih an thi ngam hrim lai lo. Cun a ngaingai takte ti lo ahcun Bawi Jesuh Khrih tho ṭhan hlah sehlaw Jesuh Khrih thawhṭhannak nih minun a thleng lai lo. Nihin cuahmah rih hna la zeicahtiah biatak a si caah cu biatak nih mi nunnak a thlen cuahmah. Cucaah nihin i Khrihfa mi hna nih kan zumhmi li a si lo, ṭawn a si lo, Pathian biatak a si. Cu thawhṭhannak cu nangmah le keimah kan luatnak zong a si ti hi hon langhter ta ka duh mi si. Ka chim duhmi point ah kal ko sih kan caan caan chung te lim ka duh caah. Pakhatnak bik ah tutan ah hin Mathai 28 na zoh tikah pakhatnak in kan hmuhmi a kan cawnpiakmi chungin hmuh chim ka duhmi cu ṭih hlah u nan thinphang hlah u timi bia hi a si. Nu hna kha ti deika te an va kal tikah ti Khua ceu hlan i si mim thla hna lek pa tikah ti. A zultu pawl sorry thlan i a hngaktu pawl cu an ṭih tuk ah an ti mithi bantuk an si ti cu. An ṭih tuk ah hin mithi bantuk an um ti. Cu ti mim thla lek cuahmah lio ah cun ti vancung mipi kha thlan lungpi a nganpi kha rak on le cuka chung rak ṭhuh tikah an lau tuk i mi thlan ruah ti. Cu lio ah cun vanmi hna nih an timi hna cu zeiti ṭih hlah u nan thin phang hlah u Luka ngan 24 zong ah a langhter cu ṭih hlah u nan thin phang hrimhrim hlah u ti hi vancungmi hna nih an hon chimmi bia a si. Nan i chingchiah ti maw? Bawi Jesuh Khrih a chuah lio zongah khan vancung ralkap bu nganpi kha tuukhal hna sinah phup ti an hun cuang i ti an hun lang i ti caw zeitluk in dak tuukhal pawl hna an thin a phan lai an lau lai cu lio ah cun zei ti kha nan thinphang hlah u ti a dawtmi hna vawlei ah hin remnak daihnak um ko seh tiah vancungmi hna nih hla an hun sa Bawi Jesuh Khrih cu a min hrimhrim ah daihnak bawi si ee ti hi Bawi Jesuh Khrih a rak chuah lio hrim ah kan han kan cawnpiakmi kan hmuh khawh si. Mathai ngan paruk zong ah a timi cu nifatin nan ei awk nan din awk kong ah hnipuan fan ei kong ah thil dangdang kong ah nan pawcawmnak kong ah lungrethei in um hlah u kan ti hna. Hi tluk i minung mi ṭhalo nan si ko hmanh ah nan fanu nan fapa le kha dawt nan thiam hna i changreu pek le nga pek nan thiam hna ahcun van le vawlei a ser dihtu zute le vate hmanh a cawm dihtu thingkung saram vialte hmanh dawhte a thuamtu Pathian nih hin nan pawcawmnak kong ah nan ei awk kong ah nan din awk kong ah hin zoh lo le pe lo in an um hna lai ti ah nan ruah lungre theih lengmang he ngaingai te ti lo ahcun zum lo tu pawl hna i an lungre an i theihpi lengmang mi a si ti Nannih a ka zumtu ka fanu le ka fapa le hna cu nan lungre theih hlah u. Pathian dinnak le pennak le Pathian duhnak tu ka kawl ko. Nan lungre theih hlah u ti hi Baibal nih a kan cawnpiak mi a si. Mathai 11 28 30 ah zeiti kha retheimi le thil a ritmi hna ka sinah ra tu u. Retheimi le thil ritmi hna ka sinah ra tu u ti. Nifatin te kan nunnak sual retheihnak nih hin a kan tuk a kan den. U le nau hna, kan kaan bia ṭha chim hi kan duh cio ko dah. Kan nunnak te hi aw zoh dawh te le ṭha te um seh ti kan duh cio ko aw. Sihmanhsehlaw kan i ruah lo ning in dah tukforhnak chungah kan tluk kan ril lengmang ṭheo cu. Sualnak hi tei kan duh tuk ve cu. Addicted pawl nih khin luatnak kan duh tuk ve dah. Zu sal in, sa sal in, drug sal in, khaini in, cakuak in, asiloah tangka sal in, asiloah media sal in, asiloah kan phone sal in, asiloah phun zakip in a kan tlaitu um cio cu. Kan sia salam cio cu. Luat kan duh dih sualnak chungin. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu nanmah te luat kho kanmah tein kan luat kho tawn lo. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a ratmi cu sual retheimi vialte hna ti hi si idea cu sual retheimi vialte hna ka sinah ra tu luatnak kan pek hna lai. Judah mi nih cun Buddhist nih cun biaknak dang nih cun nai zuam lai ti cu nai zuam tuan mai lai nawlbia nai zuam lai hetchet le maw tiah na kal lai i na sualnak na luat lai aan ngaihthiam lai ti si sihmanhsehlaw hika a si lo a sualmi vialte hna ra ko ti khi si keimah kum ca keimah nih luatnak kan pek hna lai dinhnak kan pek hna lai ti Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si Johan 16 ah daihnak kan chiahtak hna. Vawlei nih a chuahpimi bantuk si lai lo ti. Vawlei nih hin harnak hi an pek ko hna lai ti. Sihmanhsehlaw nan thinphang hlah ti. Daihnak kan pek ta hna ee tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah nan thinphang hlah ti hi voi 3 le voi 60 le voi nga reng lo um ti Bible caah. Cu nih cun an chim theumi application ah kan chim tawn theumi cu ni fatin te every single hour every single day ni fatin te hi Pathian nih hin ka fale hna nan thinphang hlah u ti hi Pathian nih hin ni fatin te a kan chimh ti si. Cucaah a pakhatnak zawn ah nu pawl cu an lau tuk i ti an hon kir le ti ruah pak lo piah cucu thlan in mithi kan zoh ruak kan zoh timi Jesuh nih a ton hna su. Deika nawn cu si zapi lainu zapi zala mang hi tong si lak kan zam tak chih men la dak ti Jesuh Khrih zong kha an hon ton le Jesuh kan hmu tik an lau tuk la Bawi Jesuh Khrih nih zeiti an lau an thinphan mi ka hmuh hna tikah zeiti nan thinphang hlah u nan cungah daihnak um ko seh te zultu pawl kha aw alok chung an um le kan thi lai ma kan nung lai ma zeitin me kan um ne lai ti lung rethei an um kan pu a simi Jesuh Khrih nih an kan thih tak cang tikah Rom an um. Judah mi an um. A kan dum lai, a kan thah ko lai. Kan khua zong ah kan kir ngam ti lai lo. Awlokchong kan um ko lai te tiah lungrethei an um cuahmah lio ah innka an hrenh lio pi ah phadut tiah Bawi Jesuh Khrih va lut cu. Maka 24 khan nan zoh tikah phadut tiah sorry Luka a va lut le te Bawi Jesuh Khrih cun nan cungah daihnak um ko seh a ti hoi na cu nan thinphang hlah u ti. Cucaah Bawi Jesuh Khrih thawhṭhannak nih hin a hon kan cawnpiakmi le a kan phurh komi Bawi Jesuh Khrih nih a kan phurh komi cu sual ah lungretheimi nan um maw? Nan thinphang hlah u. Vawlei ah lungretheimi nan um maw? Nan thinphang hlah u. Chungkhar broken family, nu le va ai chawn kho ti lomi, nu le va rawk cangmi chungkhar nan um maw? Fanu fapa kong ah lungrethei tukmi nan um maw? U le nau kong ah lungrethei tukmi nan um maw? Vawleicung khuasak tin tuknak zong ah lungrethei tukmi nan um maw? Hi sualnak nih Satan nih sal bantuk a kan tlaihmi ruang ah lungretheimi nan um maw? Daihnak kan chiahtaknak kan phurhmi hna thawngṭha cu hihi a si. Nan thinphang hlah u, nan lungre thei hlah u, ka sinah ra u ti hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan phurhmi thawngṭha a si. Lungretheih lengmang le awlokchong lengmang i um te hna hi zumlotu pawl nih hetchet le maw tiah an lungre theihpimi a si te. Sihmanhsehlaw keimah a ka zummi fanu fapa le hna cu lungrethei in um duh hlah u. Keimah kum ca keimah nih fek tein kan zohkhenh ko hna lai ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si ti hi van chim ta ka duh mi si. Cucaah nihin i rami zong hi lungrethei kan um ko lai. Keimah zong hi ka han ka dir tikah lungrethei lai lo tiah nan ka ruah men lai. Lungretheihnak tampi ka nei ve ko lai. Bawi Jesuh Khrih a zultu pawl hna hi khual an tlawn lio ah rili thlichia tilet nih a den tawn ve hna lungrethei nan um ko. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih zeiti tawn hna nan zumhnak a va hme hringhran dah. Nan kam i Jesuh ka um ko hi nan philh maw? Bawi Jesuh Khrih ko thlichia a daihtertu, tilet a daihtertu pa nan kam ko um hi nan philh maw? Cucaah cun lungrethei in va um hlah u. Nihin i ka ratnak hi nan thilrit vialte dakaw, nan lungretheihnak vialte chungin dakaw, sual chungin hell tlaknak ding i luatnak nan hmuh khawh lo dingmi chung vialte kan dakaw, luatnak petu dingah mi fapa ka rat cu timi thawngṭha a kan phurtu a si ti kha langhter ta ka duh mi si. Cucaah thawngṭha a kan phurh ee. Nangmah le keimah caah hi hinak thawngṭha hi vawlei cungah um ti lo. Pahnihnak ah ka uar tukmi cu zeidah si kan ti si ahcun a pahnihnak cu sawmnak bia a si. Come and see. Vanmi hna nih khan nu pawl cu zei an ti kha hika hin ee nan kawlmi Jesuh Khrih kha a um ti lo. Jesuh Khrih nan kawl ti hi kan hngalh. Hika an um ti lo. Zeiti kha come rak rau ti. Cun zeiti si rak zoh hmanh u. Rak rau u law rak lut ve u law rak zoh ve hmanh u. Jesuh Khrih thihnak in a tho ṭhan cang timi hi rak zoh ve tu u, rak ra ve tu u, nanmah mit hrimhrim nin rak hmu u ti hi vanmi hna nih Pathian sunpar leh-ngannak hmu dingah sawm an si. Salm 34 a hme pariat hi nan rel lengmang mi te si. Bawipa ṭhatnak hi zeiti nanmah te cio va kawl cio hmanh u. Pathian ṭhatnak, Pathian lianngannak, Pathian na cai khamtu Messiah a sinak le Bawipa an dawtnak hi mi chimnak tiang lawng men si loin nangmah hrimhrim hi hong ra ve law, hong zoh ve law, hong hmu ve law, rak tep ve ti hi Bawipa nih a kan sawmmi kan si. Cucaah Salm 34 nih cucaah cun tuchun a rami vialte nanmah te cio in Pathian ṭhatnak nan va kawl lai a ti. Pathian nih an dawtnak hna nan va teh lai a ti. Nanmah hrimhrim nih nan va din lai, nan va ei lai, Bawipa ṭhatnak nan kawl lai ti hi Salm nih a kan cawnpiakmi a si. Matthai ngan pasarih me pasarih pariat ah zeiti hal u ti pek nan si lai. Kawl u ti cu nan hmuh lai. Zeiti king u law innka cu hawnh nan si lai. Bawipa nih hin a halmi paoh cu siang ngai in a pek ko hna. A kingmi paoh cu innka kha on piak ko hna ti. Cucaah cun Matthai ngan pasarih nih a kan sawmmi cu nihin i zumtu kanmah vialte kanmah um saw in um si lo Pathian ṭhatnak kawl dingah Bawipa sunparnak kawl ve dingah Pathian kawl ve dingah Pathian ṭhatnak tep ve dingah Matthai ngan pasarih nih a kan sawmmi a si ee. Gospel cauk pawl kan zoh tikah Jesuh Khrih khuaruahhar rianṭuannak pawl kan hmuh tung hna. Jesuh Khrih rianṭuannak khuaruahhar kan hmuh tungmi hna chungah kan zoh tik a si ahcun zeidah a si ti voikhat cu nu paṭhi rawl dangtu pa tahchunhnak a langhter. Voikhat cu mirum pa um i puai nganpi a tuah i ti. A sinum pawl kha a kawh hna i va kal u law khua chungah khin mirum rum hna le mi ṭhawngṭhawng hna kha va kal u law va sawm pet hna u ti. Hi puai han rak ra hna seh tiah a sawm hna. Sihmanhsehlaw che cu kai man lo cu e khai bang ya lo kan tu e cu e khai bang yan ti. Si le va kal ṭhan u law lamkil sapang i ummi vialte hna kha nan hmuhmi hna paoh kha zeiti va sawm hna u law hi nu paṭhit rawl danghnak puai ah hin rak ra hna seh tiah nan bawipa nih an ti hna ee nan va ti hna lai te. Bawi Jesuh Khrih nih hin mirum zong a kan sawm cathiam zong an sawm hna mifim zong an sawm hna i sifak zong a kan sawm santlai lo zong a kan sawm i cathiam lo zong a kan sawm. Mirum kan si ruangah a hlei na kan sawm lo. Mifim kan si ruangah a hlei na kan sawm hlei lo. Sifak kan si ruang zong a kan hnon hlei lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Voi tampi kan message cu mirum huatu Jesuh khi a lo tawn. Mifim huatu Jesuh khi a lo tawn. A si lo. Bawi Jesuh Khrih nih vawlei cung mi vialte kan dihlak na kan dawt dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A kan duhpiakmi tu cu ahohmanh nih kanmah ca lawng si loin Bawipa ca nung hna seh ti duh a kan duhpiakmi si. Cucaah cun kan dihlak tein daw Pathian ṭhatnak rel ve dingah, Pathian dawtnak chung i hong lut ve dingah, Pathian ṭhatnak rak tep ve dingah hin a kan sawm cu. Culawng maw si hlah e. Zakia si lo mei. Zakia bak nih a sawm cu zeiti kha Bawipa ke in te han rak tlung law rak ka riak ve lakin a rawl rak ei ve ti cu ahohmanh nih an tlun duh lomi misual pa tiah community nih a hmuhmi pa kha Zakia nih a sawm tikah Jesuh nih zeiti e kan tlung lai nihin ah hin hi inn ah hin e Pathian khamhnak a tlung e. Farasi a simi Nicodemus lila zong nih zanṭim te a hawi hmu thei lo te a thli tein va kal a va ton tikah Nicodemus a donnak a donghnak bik a tuanbia kan zoh tikah thawhṭhannak kong te hna kan zoh tik Jesuh thawhnak thawhṭhannak kong kan zoh tikah Nicodemus ai thleng. Cucaah cun Farasi mi pa a simi Nicodemus te hna cun zei si Paul lila te hna siseh misual ti rak ruahmi pawl lila si hna seh hlawhhlang ti rak ruahmi pawl vialte si hna seh midam lo kum hlei nih thichuakmi pawl si hna seh tam tuk hi Bawi Jesuh Khrih a sawmmi vialte Bawi Jesuh Khrih nih an sawmnak a theihpiak hna i an thlacamnak a theihpiak hna i an kawhnak an ṭamhalnak kha Bawipa nih a theihpiak hna i luatnak a pek hna i ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. U le nau hna, kannih hi teh rak ra ve u law, rak ra u law, rak lut ve u law, rak zoh ve u law, rak tep ve u ti dah Bawipa nih a kan sawmmi si u le nau hna. Galati ngan panga hlei kua kan rel tikah cun minung sinak nih tisa sinak nih a chuahpimi cu a fiang ko. Thurhnamhnak te hna, nu le pa sualnak te hna, khor duh cuainak te hna, dawhcah lo i nunnak te hna, siasal biaknak te hna, pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i soi, an i sel, an i hnahchuah, an thin a hung, an thin a tawi, anmah zawn lawng an i ruat, an i ṭhen zir an ngei, an tlok an ciar zun ri. Cu bantukin thil dang zong tampi a um rih ti. Cucu zei nih dah a chuahter ti si ahcun tisa sinak nih a chuahtermi a si. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh Khrih nih sihmanhsehlaw a tangah a lehmi cu sihmanhsehlaw kam khat ahcun thlarau nih ukmi hna caah cun ee ti. Thlarau theitlai pakua kan cawnpiak. Dawtnak, lawmhnak, dawtnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh-awktlak sinak, toidornak, mah le mah uk khawhnak hna hi a chuahter ee. Ka hon chim duhmi cu zeidah a si u le nau hna? Zei ruangah dah nihin ni caan ah kan chungkhur khar ah tisa sinak nih a kan uk peng zumtu kan si ko bu ah? Zei ruangah dah kan i sik peng? Zei ruangah dah kan tlok ciar peng? Zei ruangah dah kan i thah deng? A phunphun in hi zum lotu chungkhur khar bantuk kan nunnak um ṭheo tawn. Bawi Jesuh Khrih nih tunai i chim bantuk rak ra u, Pathian ṭhatnak hi rak kawl ve u. Rak lut ve u, rak hmu ve u ti hi Bawipa nih a kan sawm a si. Ka ruah hin kan kawl zingpan rua lo tiah ka ruah ko kei cu. Rak rau timi he kan kal zingpan rua lo tiah ka ruah ko. Ni fatin te Bawipa nih ka sinah rau tiah kan sawm nain Pathian sinah a kal hrimhrim i kan kal pa lo tiah ka ruah ko. A zarh pani zarh khat i a voi khat te rumro biakinn rat rumro hmanh hi kan kal zing phan pa lo tiah ka ruah ko. Cuticun rak kawl u tiah hin Pathian ṭhatnak le Pathian duhnak hi kan kawl lo pah ko tiin ka ruah ko. A bia zong hi kan rel lo kan rel lo tuk palia in ka ruah ko. Thla zong a cam hrim te zong hi kan cam lo. Bible zong a rel hrim te zong kan rel lo. A pum le khom le Pathian thangṭhatnak zong a kal te zong kan kawl lo i kan kawl lo hrimhrim pah ko rua tiah ka ruah. Cucaah zumtu kan si ko nain tisa nih a kan uk bak ko. Tisa nih a hruaimi minung paoh thlarau the in tlai kho lo an ti. Cucaah zeitluk hmanh in na pianthar hmanh ah na mihring sinak nih aan uk chung paoh cu dawtnak te hna le thlarau thei tla hi tlai khawh a si lo. Thlarau nih aan uk deuhdeuh tikah pei cu Paul cu thei a tlai ve lai cu a ti. Cucaah cun a pahnihnak nih kan sawmmi cu u le nau hna Pathian ṭhatnak hi kawl ko hna sih. Nu hna nih elo sinen ti le an lut i chungah an va kal duak i ka ṭi ti lo i a leng an let lo. An lut bak i an va kawl bak i an va zoh ee. Cucaah cun kan dihlak tein Bawipa nih a kan sawm. Rak rau, retheimi hna rau, ka sinah rau, rak lut u, ka chungah rak lut u. Ka ṭhatnak rak tep u. Nan ca zumh awk ka sinak rak tep u, ka thiannak rak tep u, dawtnak ka sinak rak tep hmanh u. Ka chungah rak lut ve hmanh u. A rami paohpaoh cu aw, ka sin i rami paohpaoh innka kan khar khan hna la lo. Innka king u kan on bak hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. King zing pa nu kan on hna lai, kawl zing pa nu pek bak nan si ko lai ti. Hal zing pa nu pek nan si ko lai ti. Ahohmanh hi a halmi cu a lawng a kirter hna lo. Ahohmanh hi innka a kingmi paoh hi innka on loin ka kaltak hna lo. Nan kingh ko ahcun innka on nan si lai. Nan kawl ko ahcun nan hmuh ko lai ee. Nan ka hal ko ahcun pek nan si ko lai ee. Cucaah kham rak rau law Pathian sunparnak ka rak tem ve tuah u. U le nau hna, Khrihfabu nih hin Pathian sunpar kan teh khawhnak hnga tam tuk program kan serpiak. Cu chung i kan rak luh khawh cio nak hnga ding caah hin kan dihlak in Bawipa nih a kan sawm ti pahnihnak chim ka duh. Pathumnak le donghnak bik i chim ka duhmi thaw cha cu vanmi hna nih an thawhmi cu zeiti kha nan theihmi thawngṭha hi nan hngalhmi vialte hi zeiti zultu hna kha nan va chimh dih hna lai ti. Tlawmpal ah an va kal le Bawi Jesuh Khrih nih phup a ton hna le Bawi Jesuh Khrih nih timi cu nihin ni caan ah nan ka hmuhmi hi ka zultu pawl hna sinah nan va chimh hna lai. Galilee ah kan i tong te hna lai tiah nan Bawipa nih an ti hna a tho ṭhan ti hi va chim hna u ti hi a kan cawnpiak mi si. Cucaah cun zumhnak ah hin pakhatnak ah thawngṭha message a kan phurh. A pahnihnak cu come and see rak rau law rak zo law rak tep u ti. A pathumnak cu um sawsawh hlah u kha vial khan va kal u law Khrih tehte ca va nung ve u ti hi a kan cawnpiak mi si. Cucaah hika zawn ah Larry Larry Hurtudu timi caṭialtu pa nih Tertullian nih a ti Khrihfa hmasa i caṭialtu si Tertullian nih hin a langhtermi ahcun AD 40 lio ah Khrihfa thongkhat hrawng an si. AD 100 ah hin Khrihfa thong sarih in thonghra hrawng an si. AD 200 an ting hnih in cung deuh an si. AD 300 ahcun ting sawm an ting 60 hrawng Khrihfa an karh a ti. AD 3 ahcun ting 50 ting 60 hrawng Khrihfa an karh thluahmah ti. Zeicahti si ahcun kha lio i mi hmasa an dihlak an si lo nain kha lio i Pathian dawtnak a theimi le Pathian a hngalmi hna cu e an um kho lo. An hngalmi thawngṭha kha midang an chim hna thawngṭha karhnak ding caah Pathian sunparnak ding caah phundang ka chim cang Khrih hnuzultu sernak ding caah heh chat le maw sunparnak caah nunnak an i pe. Kha tikah khuaruahhar in thawngṭha a karh thluahmah i cuka hrawnghrang khuapi vialte cu zumtu Khrihfa an um lonak um lo a ti. Sihmanhsehlaw khai Aidamel nih ca ka ṭialmi pakhat ahcun nihin chun Khrihfa mi kan tlak thluahmahnak cu zumtu pawl nih hin Khrih ca tehte si an duh ti lo ti. Khrih na zultu ser an i tim ti lo ti. Evangelist le cukha cu missionary hna le pastor te lawng kha thawngṭha chimtu an ruah cang hna i a dang vialte cu Jesuh Khrih prittat an si. Annih cu fans an si, disciple an si lo ti. Annih cu prittat bantuk an um. Jesuh Khrih hi Man U uar in an uar. Messi uar in an uar le sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw khapa ca i nun cu an i tim lo. An hmur an ka an nunnak an chawn van Khrih ca i tette si ding ah nun ding cu an i tim lo. Cu tikah Christianity timi a tla thluahmah ko ee. U le nau hna, vanmi hna nih cun nan hmuhmi nan tehmi thawngṭha hi dawkaw midang sinah nan chim lai le nan phuan lai cu ti. Luka ngan 24 ah cun zeiti kha mah cu ka zawn ah cun a hung ti cu a a hon kal deuh i ti cu a hong kal deuh i Jerusalem khua hrawnghrang vialte cu a tur bak in a tur i Emau lei kalmi pahnih hna nunnak kan hmuhmi cu Jesuh Khrih kha patit a van lang le dakaw ya zei bantuk thawngpa dah cang nangmah lawnglawng hi Jerusalem khua ah hi kong a thei lomi na si lai. Zeicahtiah tuak hmanh u Jesuh Khrih a timi pa he an tha le ni thum hnu a tho ṭhan timi kha na thei lo maw? Jerusalem hi vialte a tingting i a ummi ah hin nangmah pakhat lawnglawng zeiti hi thawngṭha thei lomi na si lai an ti. Zeiruangah nu pawl hna nih khan a hmumi vialte nih khan Jesuh Khrih thawhṭhannak he an umpi lo, an aupi le an khua thang dih. Kannih cu Khrih thawngṭha chimtu hi kan aupi lo le chim lo dingmi bia tu hi kan chim. Thawngthanh zong hi a cheukhat Khrihfabu ahcun hau lo an ti. An nu bu pawl ma an pa bu pawl ma tu cu pa he kan ka dak deuh ti si ve cang la ka zumh pa hoi. Cucaah cun ka dak nawnmi pathum hrawng khi chim ahcun Khrihfabu ah thawngthanh hau lo an ti. An theih viar ko ti si. Ka hei langhter duhmi cu hi hi si. Nu pawl hna nih khan Jesuh Khrih a tho ṭhan timi thawngṭha kha an umpi sawh lo. Khrih ca tette bak ah an nung. Kha tikah Jerusalem khua an don i khat ah hin a khah dih cu Jesuh Khrih thawhṭhannak kong kha. Cucaah ni ni caan ah Pathian bia nih a kan sawmmi cu Khrih ca nung ve ding in a kan sawm. Nangmah vancung kainak tiang lawng si lo. Na tehmi bak khan na fanu na fapa na chimh ve lai. Na nupi na chimh ve lai. Na pasal na chimh ve lai. Na u na nau na chimh ve lai. Na khuami na hrawmh ve lai. Ai pum kho lomi na sangmi kha na chimh ve lai. Cuticun hei Khrih thawngṭha cu an rak karhter cu te. Cucaah u le nau hna kan dihlak te hin pastor rian lawng ah ma chia lai u ci u. Evangelist hna rian lawng ah ma chia lai u ci u. Kan dihlak hin Khrih sunpar lengngannak kan tehmi vialte hi midang hrawm ding ah dakaw thawhṭhannak nih a kan fial a kan sawm cu ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Thawngṭha kan phur rak rau rak tep ve u. Cun hong chim ve u ti hi tuni caan i thawhṭhannak hi Bible caang he pehtlai in thazaang pek le hrawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan dihlak dir hna sih. Thluachuah a kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang te le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nen cun amah Pathian thangṭhat awkah a rak chuakmi zumtu fanu fapa le vialte hna kan dihlak cungah le A ruang tampi ruang kan sinah i tel kho loin online in a rak kan telpimi zumtu fanu fapa le vialte hna kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih i a kan khamhnak, a kan tlenhnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu le zungzal tiang dong loin hmun camcin ko seh.